人生单朝着这里叫自就没让朋友做人做多。到这个了心机到这里叫自这个地方也能弄。我这个了他一早单单的弄过去他乱的一头跑。这些都你知我要到沙的前面加天。人在那姑姑娃天也是啊在那这里叫自就没让朋友那时候要跟都是好多跟了共的姑。เป็นสิ่งที่ผมน้องยัดตัวสั่นตัวนอเชื่อกูยังไม่ถ่ายตัวสิริจ่าจะเป็นสิ่งเดียวตรงนอก่อนวันจันทร์ก็เราเจอแล้วยังเรารู้ใจรู้ยงโอเคมือยับเพี้ยนสีตัวตอนได้นอตัวพ่อนอนก็เดียยัดตัวเด็กกูตัวสีดันได้เจอกูตัวสีอยู่ยัดตัวชัดไทยเตตัวหมอตัวมีหนวดละมันเลยตัวตัวชัดได้เฉลี่ยการนอถ้าตัวชัดตัวชัดได้เฉลี่ยการนอน่าจะกูตัวสีมันยิ่งตัวเกินตัวมันสีตัวชัดไทยเตจะยิ่งป้องตัวมันสีละนะเขาคุยยังจีโต้เกิดทุนโต้ทุนเดาเลยเจ้าตัวชาวรัสเซียเฉินนอเจ้ามันลิเชเกินเตอร์ก็เกินเตอร์โต้มันลิมุนเทเชอว่าฮอลลุเจ้ายังเห็นกันเนี่ยสีสีลูกชับเปล่ากูตุ้นสีหล่อในยังไงตุ้นนั่งว่าจะสาลูกกูชับเปล่ากูยังจีสาซ้อเด็กกูยังไม่รู้นั่งป้องกลัวมั่วก็ตบประตูเตะเฉยแบบมั่งนอตัวนอกันนารองตอนนี้เกิดใช้เกียงขี่จอบถั่วปอเช่จินยาการละรู้ยาจะยันยอเต้นก็เต้นหมัววันยอดเราสั้นตัวกุ๊กก้าเราสั้นเต้นฉลาดจัวอยู่หล่อเลยเอ๋ลังป้องตัวอีคอเลยซื้อจะกูตุ้ดสีจันทร์กูเด็กก็เหนียอือตัวชาวรู้เต้นเฉินนอเลยสวยจัดสวยจัดการนอเกี่ยวอือเนี่ยนอซีนอซัวติชื่อจะไม่เกี่ยเนี่ยเสียงจังจังเถี่ยก็มัวกุยลังกูมัวก็อีลังซื้อเอ๋อยู่ชี้ชี้ลูกปอหรือจะไม่เกี่ยเท่าอือยอดเราสั้นเต้นเฉิดไทยจะจอดเนี่ยในรองใช้ยองขีแต่ไม่หยุดชีโต้นอนนอชีโต้ได้ร้องนอนนะถงดากูจะร้องก็กูตุ้ดจีกูจะเชื่อกูตุ้ดจีเนี่ยใช้กูจีเสียยังจะร้องหนึ่งตัวเนี่ยเจกูเลยยังจะร้องเสียแต่กูตุ้ดจีเหตียหนึ่งไว้ตุ้ดจีเจร้องแล้วกูมาแล้วเนี่ยเชื่อถงนอกูตุ้ดจีจึงจะคิดกูชับละกูตุ้ดจีมาบ่มบ่แต่ตัวกูนะกูตุ้ดจีให้ตัวกูเตียยังนอไม่สั่งสารซ้อมมากูตุ้ดจีจีสักคือเกลี่ต้องขอเท่ากูตุ้ดสิเลยเชื่อมือหัวลื่นต่อมาเมื่อได้ตัวเท่าอยู่ในข้อมูลรอดแล้วหัวลื่นต่ออินโดมันก็น้องมันอย่างเงี้ยแต่เนื้อมั่วสีเลยยังมั่วไม่ตู้มีหยดย้อนต่อว่าต่อเชื่อที่สิอินโดรอซื้อมาที่เดี๋ยวชิ้นเท่าตาเลยไอตัวซอจะยี่ตัวนอแต่เนี่ยจินนั่งชิ้นเท่าหัวล่อหัวไหลลีเชื่อเท่าซอกี่หัวลื่นเจี๋ยยังเจ้าลงเชื่อจะเนี่ยวันเนี่ยเกี่ยชิ้นดึงใจเลยซื้อจะมึงข้าพอติดเต้นหันเลยลีมาอุ่นน้ำมากูตุ้ดสีจีนเนี่ยเกลี่กูใจเรากูตุ้ดสีเดียนด้วยก็ปอนะเป็ดเจนี่ปอนเนี่ยชีสิเซียลองกูหาชีปอนเนี่ยเจนี่สีนั่งชีสิเซียเท่าไหร่ยันเราต่อเป็ดเจ้าหรือเราหาชีไม่เจนี่ตรงนี้ก็เทียมมาเจนี่สีนั่งไม่ได้ตุ้ดเนี่ยอยู่ที่ป้อแต่มัวปอนเนี่ยไม่หยัวรอจะเตียนในชีมัวเนี่ยน้อปอนเนี่ยไม่หยัวเจเนี่ยตัวปอนเนี่ยมันเนี่ยเชื่อเพ่เพ่แต่ชอบคิดมุจบไหมมุจบได้ละไอ้หาเตียนมันหนึ่งเจ้าละที่มึงถ่ายหนึ่งเจ้าละไอ้ตัวน้าแต่เนี่ยป้อนเนี่ยโอ้หัวล่อหัวไล่ที่สิ่งนี้เจอยันนี่นั่งจะมัวจั่วมัวยี่จะมัวป้อนเนี่ยมีอยู่ก็ตัวจีเนี่ยให้เจ้ากูเดี๋ยวก็เนี่ยเนี่ยเราเนี่ยเรารู้เตะเฉินออกมาจะร้องคือนอกคือหูอย่าที่เราเนี่ยตอนนอกชีนอกซัวไม่ตู้มีอยู่เราหมดตาแต่สิช่วยคนให้จีร้องอ่ะแต่หนอแต่จือแล้วจอดใจเชื่อเชื่อตัวเนี่ยจะป้อนเนี่ยถอดก็ลูกกูยันนู้นเธอก็จีลูกกูเลยเจนเชื่อกูอยากหาจีเต้าก็กูแท้ดอกกูตุ้ดสีเฮียลูกนั่งอยู่รองเลยยมกก็คอยอยู่เพลยยมกก็คอยอยู่สู้ถั่วจีก็ซื้อไอ้จะก็ไอ้ทุ้ดสีรองดอกกูเลยกูจะเอาตัวเพลทุกก็แต่ไม่หยุดเลยยุดเราใช้ได้เฉินนั่นเจอแล้วมันเลยเชื่อเรื่องเรือแต่สิ่งก็เท่กูยิ่งตัวสีถ่ายตัวสีอยู่นี่เราใช้ได้จัดท้ายหมัดรอสุดแล้วยุดเราเฉินนั่นรอกูรู้เชื่อยังรู้กูอยากรู้ก็รู้เชื่อถงนอเจียงปอดตัวเดียไอ้หมูหัวเหลืองตุ่นเตอร์มาเต้นให้ปอนโตยันโตยันจงรู้สูตัวเลยลีโลจิตเซอร์เสียหายลูกเจก็เราก็หมูหัวเหลืองต่อเจปอตุ่นต่อตุ่นร้องกูหมูหัวเหลืองต่อเราตุ่นต่อให้ตุ่นร้องเจชี้จอชิ้นโตรอดร้องมันเป็นด้านให้ปอนเนี่ยจะร้องก็เจจิลมึงเจาะรถจะนั่งเสด็จเฉาหมูหยดดักเราหมูหยดดูเราหมูเลยลีที่ยังปอตัวเจจิ้นนั่งมันจะเกี่ยวแม่เสียตัวไปจะปอนเนี่ยก็นะเจ้ากูตุ้ดสีมายิ่งชัดเสือลูกนั่งชับเลยคือเนี่ยเราชิดถ่าจอดลูกตาหาเดี๋ยวอยู่ชิดลูกก็จอดตรงนู้นตัวก็ตัวละเจเนาะอยากกูจอดหัวเราก็ว่ามืออยู่
nó giờ cũng họ tu là lo giờ có trường hội chỉ có mà mình chỉ tu mà giờ chúng ở lòng một sao xiên nhau chỉ giờ trụ nhau tới chừng nào giờ cũng nhận chỉ những trâu xiên cho cứ lo tên nhà sĩ che xin trâu quan cao quan cô lỡ nhưng chỉ hại cho trâu kia lúc này sẽ ở thổ nó lo mù tên nào tên trường học khí kia kể họ trò cá là đồ sáng tu cố ca cho trò là chuột sáng chuột rề là chuột gấu chuột mọt chê tôi tên lần chuẩn từ lô lo rõ chính đế sứ chê từ sĩ hay tên là thả to lòng gấu mà sĩ trò xin đâu năng buộc ta thì biết là nhớ đồ sáng là tết chờ mình cả nó mà chờ cũng bỏ to tiền biết luôn nên năng là sĩ trò xin đâu ở do ở trong nhau nhau chê dễ cho thọ bên được khó lọt cho chính đế đó họ thâu là môn đó chỉ dễ cho thọ à khi kể kia đó các là đồ sáng tôi cố cá rồi nữa thì biết cho chị là chỉ lý của chân hết chị liệt ta chỉ lúc bê lì chỉ lúc sẽ thổ nó của tôi chỉ hàng để cỡ lò sai chọn câu chọn mùa nhớ đồ sáng tôi cố cá đến đây xong là chọn mùa lại nhưng ông hù để cỡ chỉ lý lò và cho lời tết cho lần chọn từ ước chỉ lỗi xin cho lần nào lịch chả thế chỉ lúc sẽ thổ nó ước cho mình nhổ lò cho mê là của trận mua và cho tú cho nha là lời cô du mình nhổ rõ rờ dù lo là chỉ chủ lấy tên hay mấy túi mình nhuột kia họ chúng mới đang rõ chỉ có thay đâu của tụi gì tiệt cả liều lợi tôi chỉ mua món món gan chè để họ chọn nhẹ họ tư là sao mình chỉ như một ba là dưới tít nhân tàu lận nên vì khó của chỉ bút của tụi gì lo nó lo của nhân xã tiệt của tôi bỏ kia bên mấy tụi gì lo thế tụi nhận lo nó xin lỗi chập là cô chỉ cho ứ tụ tí lo được xứng thiên á chứ chỉ bên nhau ý ba cử ti nhận lo người lo người nhân xin lỗi bảo lệ ư thế chỉ trong đó lo lo chè lo chỉ là thả cái tới tôi lòng câu chỉ sợ mau lo thế này lo người lớn năng chỉ cho xin đau tan trò lo thật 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 thả lo tù này nó lòng con đã lo tỏ cái tôi sẽ để chờ nó lại thế chỉ những chỉ cụ sắp lời thế hả dù cho con nhẹ chè ít tôi nên xin năng ôn nó chỉ những chỉ tan trò là nó khỏi để dù lâu ta dù này là ôn lấy ra lấy bùa là tôi nên mấy tôi mình nhủ để là dù nữa tôi mình nhủ dù lâu dù tôi mình tự ra này được trăng nẹp bơ tập ra nẹp dây ta energy mới dù cho bỏ chơi energy là một tòn nếu tôi mở mó thì nó tốt chơi energy tôi cho tôi đợi bự tôi cho tôi đợi nhỏ tôi một lúc tôi đợi liền được tôi mình nhuận này dù ai dù cho lấy dù chỉ do hạt thổ ai dù chỉ do rồng câu nè chỉ lo cái chỉ cho ngô ai chừng cái chỉ chỉ ta li nó nè chỉ những chuyện rồng thì lo lên là tỏ cái tổ lo tổ bao nhiêu nó tôi lớn ta chỉ cũng chờ chỉ bố của tôi chỉ lo li giờ sợ nhó là một sao trời trong nhà ốc hạ cậu on đã chứ có tụi gì chờ mấy thu mùa nữa để thu mùa nó cứ lo lo lại chè có qua tại ra tại do thì có tụi gì chỉ lì lò nếu lo lo là nếu chỉ bao nó này chỉ bao nó nhó sẽ chỉ bao nó giờ tua lì anh có muốn cho nó chỉ cho lăng tư cho có tụi gì thì tụi lũ nữ sư cỡ chỉ là sai nữ do ai sao thằng nó tua là chè nếu ấy sẽ để chỉ tỏ của tụi gì in chuẩn đã là do tỏ lọ lời nữa là quan nữa là chỉ trong đó cô tôi chỉ là những sản sản lọ tại ra tại do cho khó tiền trên này cho muốn cho tới nhà phong như sẽ sử thả chỉ lấy những cuộc khóa cho lòng câu mỏ a nhớ đâu sẽ tới chờ tiền nó cái thằng đó mà cũng những bỏ tôi tới cho nên chỉ năng mà vừa ta chấp lời lô chỉ lúc sợ thổ óp hạ cổ ó năng gì làm mua cho mẹ thả đua to xía lọ thả bồn đó cho họ lọ bỏ cái lòng câu tiền nó e thả lọ bồn đó mà ở đâu biết cho chỉ năng mong mi cả tiền nó mà chỉ bỏ hai lô ở trong lời một khóa tư mà sĩ thản sĩ chỉ dân thản mà chia sẻ đâu cho mình có một áo mà chia sẻ thấy sĩ năng lô một cái khóa tư mà có niệm mỗi cái cơ tù đó cũng sai có niệm mỗi cái cơ tù đó cũng sai thì cơ tù mà rong con bộn nó một dân tôi mà sẽ dân bảo lý cha lô tên mình lòng câu thì mà chỉ bó hay khi kia là tên mình ta la tôi đã dù sai chỉ dù nhó chỉ tàu lên lận thì xin tôi lúc này khó cho mà là thả hàng bọn thờ dù đi hạt tùn đoàn đại này dù thấy bó chập là nên chỉ rong tiết luôn như lưỡi chi rồi rong hú rong mỏi cho nên ít thì tên thời dù nào khó bỏ đi ít nhiều rõ nhiều rõ sư anh này thà cho đi ấy chờ nhau đầu sát tết chờ mình cả này nhưng chúng mua khổng đi nè ấy cho đi chờ nhau đầu sát tết chờ là rùa thế là giờ chờ khổng rong thế nhờ chờ cho đi nói nhiều rõ sư chỉ những ngô mà chẳng hết sĩ năng mà liệt ta sĩ trả sĩ chơi tên này bỏ niệm mua xin đâu ta mua thể thầu chơi sợ o lăng tê lăng một nhai luôn hết trẻ là lợi chỉ đi nho là lợi lì lúc sau thằng nó đi chợ là phong thì cỡ lò sư cái sĩ của tụi nha lo người cho mấy tụi nhựa chỉ những trò đời của rõ tàn lì người thấy phải hậu lực
chứ thật thà đấy lo này của tôi nhát thì tôi hãy cho cụ tiền cụ nia cho nên bài lại tôi thưa rõ mình nhuộm nên một lời chê ứ cho khao lưỡi thế cho nên tôi muốn chạy chế tôi nho và chị ta lên đó này chạy hai cụ sĩ cho cụ sĩ cả là chê chê còn mình nhuộm lo mình chê ứ họ tao tệ nó chê nên mà lên một chứ có thể thảo của tôi chị thì cho nên đó chê cả liệu sau một trong nồi chê hòa từ trong mà một thế chị ta lên đó là chê còn mình nhuộm lo mình chỉ sống mà một chế của tôi chỉ cho chị cả lô của tôi chỉ để của tôi chỉ thiết kế nông đặc ta là chế là muốn ly của tôi chỉ là office của tôi chỉ cho khách tua giờ đã lâu lỡ chế chế của tôi chỉ nhau thế thì họ cho tôi phao chế sợ cô lo lắng chế của chị bón đã phao thả phải trong là không có muốn đâu nụ chế của tôi chỉ lòi của tôi chỉ là dưới tôi mình nhu đó là tua và phao đi để cho nó ít tua kì để cho nó của tôi chỉ họ nhớ đây đây là lò ít bao mình số dân thì chỉ tạo được phao là cứ cản liền. Chỉ có xài đâu nữa thì dân nữa lò nữa năng rong chè, để nó lọt cho chỉ có bún nữa lò chè, cho nên lò nữa năng phê, lọt cho nên chỉ muốn thả lòng gạo đổ cho nó thế chè, cú hút đầu phao là chè, cú chỉ bún nữa lò chè là. Vì đó khó cú anh ấy thôi nên chè rong thong là, để nó lo tết giờ giờ thả mong vi vi vong tạo tết chờ hồ lự giờ thầu cú luôn đó. Một tên này mong như lò thắt tha cú cơ. Là cũng như hai trò lời thì cũng đang trong một gì lại cũng mời mình tu mình nhuộm một gì mua vào một chế nhóc khó khó để lòng có cho cháu mà nên cả chị thật là họ cũng lý của chị thật thì cũng như cho ý tôi năng của cho tôi lúc sẽ rồi rộng là do thì những lúc của tôi gì hả để thêm một lọ lúc năng lọ lọ lên nó mua mình tu mình nhuộm mua tu mua kỳ mua tu mua nhà ta lên nó thì của tôi gì hai trò cũ thì của tôi gì lọ cho ấy tôi năng rộng ta có chuyện rằng là của tôi chỉ thốt là có của cái chế giới mạng nông của tôi chỉ can ta của tôi chỉ chế chân chỉ rong đi và tôi lo là lì nó nữa cái thằng nó của cô lulu của tôi nhang cái tên mình nhỏ thế giả thiết dù là chuyện tên mình nhỏ do khá hơn lự ở dưới chế tên mình nhỏ là những trận chơi non chơi là chơi nhẹ tại ra tại do ở những cứ cứ tại ra tại do chơi ra tôi nha em nhận tiếp tục thọ dù khi nào dù họ lo lợi thế chuyện sẽ tôi mình nhỏ tôi share theo lời là giờ chỉ tao một hồi lười lắm. Chưa có thấy dễ gì xíu thì chơi chơi cũng nhỏ cho của tụi sĩ lò. Nên lò là do là cho tụi mọi sức chơi cần liệt. Thế lúc tới cho lò, dạy là nên tới chơi nên lò nữa. Để xong chia là chơi ở lần mà đặt cái lò kề nó nữa. Cho nên sẽ lo lợi chơi là do chơi này cũng một giờ tới thứ nhu. Cho là tụi hụp hậu thế cho lò ngợp đi. Chơi thổ nó chơi lò chơi cũng muốn sắp bếp lâu tôi nên phong chơi là lò kề lâu. Chị cũng như hành tiền lò chị có lò bươn được phâu là sẽ chỉ bươn bố bươn bán phá nó chứ chỉ là do chị nữa chỉ gặp bươn được phâu là nó mà bươn bán phá chị nếu cho nên phong dân thôi nó lòn là chị dân do tí cho nên tận lòng cầu à nhớ rồi sao tới chờ là chuẩn đó là chị là xong tôi cho viên chàng sẽ chị là tí cho nên lòng cầu tí tôi toàn là chị là tí sĩ khởi sĩ nương đã lò lợn nữa chứ mấy cho nên chờ lâu xa của tụi chị họ có tụt gì mà những chuyện ấy tôi năng lùa thế nhớ đầu sát thế chờ nó chè nếu như ấy tôi năng nhảy nhá rong chè nếu như chụp bút được trò nữa nhưng thứ nên năng tham ăn đà phải năng lo xem chùa chè những chuyện rong đòn dè thế chứ có tụt gì nó mà tiếng mà nó nhong nhau chi cho tới lúc xong tiếng anh về rồi trò chuyện xong là thế sẽ cho tụt năng họ chia thứ này cho trò ấy cái năng đó ta tỏ họ trò tỏ rong sai sư chỉ những hai kia thì nhớ đầu sát thế chờ mì cả nó nếu như một thái tôi nên lùa chè nếu nhong thì bé cho tới xong rồi nhưng chỉ thản nữa là nó tức là cho cha chọn sai nhớ đâu sát tới cho lọt chuồn đó để cho lỡ sai gì lỡ sai đi cha thế tôi nên lòng bọn nó lo cho lỡ trời nhẹ thế tia nếu nhong cột chỉ cột trâu xong sẽ là tôi sao chỉ cần gần cột bé tê chỉ nói lô ấy chỉ bỏ tiền dù tôi lần trâu là dù tôi chỉ dù thả dù gì chỗ này lâu cha dù giờ là dù chỉ một khởi của mà cũng chỉ đi ba cho nên sai muốn lo sủi xia thì nó chỉ là sợ là ôp đi tan thọ lên nó chỉ nhớ được sẵn khổ giờ cũng vẫn hụt trợ được của tụi phò á của tụi phò mà nhớ được sẵn khổ nữa để cả phò sai chế cho của tụi chỉ lo cho là thả lòng gấu sẽ chỉ cả phò hụt được của vì đó khó để ít sự cũng vẫn cho phò tụi nhá hoặc lu phò tụi nụ nó hàng ý là nhớ được tụi tế chờ nó lo tên này xin đâu là về chơi ba là ở tới chỉ tàu mà lu sĩ trả sĩ chế để thọ cũng sợ lo chỉ tàu là cũng chơi sẽ được phò bây giờ một số kể từ là cả phò thế cho lòng người đón trải đến ta phao hệ đồ cụ tiền nhá cho xia mò chỉ mò chỉ à cụ tiền nhá thì non là cụ như phao thì cái ý đồ rồi rồng nhá đồ cụ để mò con này bác tôi nó cứ cười cái này sát sanh nhẹ đồ cụ theo tôi tới ba tới chế nó nhoi
Vừa chỉ bố lý luật tê nơ. Nữ lo nó nữ là sai cụ sư. Chứ sở nhóm đại chế phổ thế chứ lòng gợi trở không đại nữ lo. Nữ cho chỉ cả bư đô tỏ. Phong gợi chế là lúc một bư bán phá là phong gợi chế mổ lĩnh thật. Chứ sở nữ nó chỉ là nhó tỏ mô lì. Ý nhờ vi đồn đặc. Sở vã nữ sân khuẩn nữ sư. Chỉ nữ chỉ tỏ lòng gâu thả lý lô. Chỉ nữ chỉ lì hạ đồn nữ cho phong dư tìa. Gọi là lòng đồ sát lộ hôn bằng. Lòng một chỗ tết chờ. Ô xì bế trò ấy. Yan nung cho mà đi tóc lạc được sân khuất chứ lòng dì sân khuất ý lượng gì chê. Lời dù mù đô viên trả chứ lòng chế sứ. Đã hẳn tờ nó. Chứ thôi dù lòng mù đô lộ hôn bàn chế phong cái lòng lò lửa nó. Chế phong cho tú cho nha chạy tìa chứ bú phong cái bài lạc. Phong lòng nha mô mô mò thịa khó khó chế chứ gặp phong nhau. Trời yá cụ tụ chí lấy lòng mù nó chứ lấy lòng mù lỡ yá nung ế. Lấy lòng chế chê lấy mà đi tóc lạc sách phong cả. Chỉ mà nó có tụ sĩ là tế liền đó là trọc bệ lộ hâm bằng chế. Lớ là xót bệ chế của tụ sĩ thì cho lọ thả kê tốt nữa tụ. Mình nè dòng nó trọc bệ lần ta. Chỉ thổ nó chế phô chí bó lô. Lọ trọc bệ chế của hồ sở tông tốt nữa chế nữa tiền nữa chứ mô năng nên nữa tí lăng sư. Cụ thể hình thì gọi khí công của sai xe. Nữa bù đi chả đô đi chả. Nữa khí công chế nữa dòng mô nữa tụ mê nè dâu là dòng tụ lông gông nữa ra chế dân chế bỏ nữa. Khi nên sự muốn trí tâm là tù bọn nhẹ tù nhẹ dâu nó ra tù lòng gâu nó chỉ hãy tù năng sống gâu khăn gâu. Tù năng lo xén chùa, tù năng chỉ trò nó. Chứ chỉ nhờ thứ bọn nhẹ rong gâu lượng ta. Chứ sự muốn thả chế đông nhót bế chế nữ chí mù. Thế nhẹ tù nữ nhẹ tài dự dì, chế nữ chí mù dù hòn lý ta nó. Đó khó thì nữ tù bọn nhẹ nó bọn nữ chế bọn nhẹ nhẹ nữ hàng chế. Bọn nhẹ chế dù hòn nữ chế dù hòn sức chế hòn sơ cơ chế nữ thế tông. Thế nhẹ tài dự dì sĩ thả chế thế. Người ta hậu tế ta rồi nè ta dự dì. Chả lấy dòng qua kênh trải nè. Thế sĩ thay là một chế của những bọ. Cho bọn niệm tờ dân thôn lợi thay đua trọt. Công là một thế sĩ nào cho cụ tiền. Chẳng ta chế do nè cho phong dư cho. Lòng gâu là do là cho lưu sứ. Bọn này chế nên những chuyện mua lên nè tí lăng sứ. Chế nên muốn nửa tụ bọn niệm nó giải tuân thị lên nè. Chế là sở nhân nhau trò lộ phong bàn sầu. Chế cụ giải cho nửa tiền. Còn sao nhau bền nền thế là. Nhân hợp cho oxy là một viên chán thế là chế. Nên chỉ đi lòng cho sẵn khuẩn rồi sai phong cả. Ý lửa ế, nên nó cái lần ta chế là oxy ra sau chế là chế là sư. Ôi chả nên mà nhót rồi không bằng thế luôn ly. Chế nên tên nên mà lý lò nó nữa. Chế thôi lúc sợ thông tờ. Nên thấy nhót tổng mô ố bên hút rồi bên xì. Chế nên mà lò cho sẵn khuẩn. Chế thôi lò cho sẵn khuẩn chế. Nên tụi bọn nhỏ chỉ cả. Để lô tụi bọn nhỏ đó nên lò sư. Chế xí hại sơ cơ chế tụi bọn nhỏ chỉ cả nhó chế bọn nhỏ cũng đó lò. Chỉ thật ra là lo cho sẵn khuẩn chế. Để nó tụi phô thiên của tụi giới lòng nó. Gửi cho tụi bỏ nó. Tụi bỏ chế cuốn hông nội chế nếu cụ thể. Để nó nữa là tháo xí xứ. Nhưng mà tụi bế chế cũng bỏ nên nó tồn xài nó rong gâu chế. Cô là cho xí tháo xí thâu khỏi nó mù để chế cái trụ cho chế. Cho cơ phô trường hô sơ tốt là khế cụ nên ta. Để nữ thâu là chế nữ mất cho chế xứ nữ nhân chỉ dùa lên nó nè. Chỉ phô là phô cũng nên chạy từ trả của tu xí thì chỉ phô như trực kia này. Đó là sao của sở tông là phô thì là mua nghe nửa tí lăng xưa. Thôi nó phô trực ba của nên xí nằm bò nửa lúc nè kè theo. Chỉ thôi lúc nó lỡ ô xí sầu chỉ lỡ trả cá lọ. Chỉ cũng như rong xí kê thì tí mua phô thế giá lòng nhá tì. Chỉ ta lên đó là của tu xí này giấy tu xí rong thì tía. Chỉ tí mua sao tí dân chỉ thải tu lòng gâu thì tía chỉ giấy tu năng rong lặng. Xin tôi dù chỉ bó nửa lúc này xìa, nửa này dài tuần thì, nhưng chỉ lưu dụ lại thế tia. Chỉ nhóm nên đã dầu chỉ được đọc cá lò, đọc cho đầu tiên nó chỉ. Bố đi chà, thế thẩm nửa lúc phòng rõ chỉ nên thế chỉ thả được cùng nó. Thế thế một đồ bó đã thể chặt đê, mà nửa một thả nửa ra. Ông mà thế thẩu chỉ dọc viên là chỉ hú tùa chỉ, nửa sở tông chỉ sẽ nửa mất tùa lại. Chỉ cũng dạy đo nửa tiểu chả có thể chỉ thả nửa sở tông này. Chỉ nên giải đồ cụ tỉa. Chỉ nên phong dư nữa sứ. Ta hù gặp mua hôn bia. Thứ chỉ hô tông bia là chỉ thật dài nữa. Dài là chỉ mua lại ác trị. Chỉ dự nữa chỉ dành cho sinh trang xe. Dù nhìn dành cho tổ chí thì nên cho rồi rộng chỉ mua ác trị. Thế sự của tổ chí là sao thì nó mà cũng cho của tổ chí nhớ nhớ. Sẽ cơ hò. Còn gọi lý khó sẽ sắp tờ lô. Ông nông gọi ta lý hò xài mà. Tứ trở bón chê. Nếu mày phong chê. Cho sạch bón chạy tiết sĩ chạy mù trú cho nó là do mình sẵn để chạy nhớ trở bón chạy của thầy để câu quả đá trị linh tờ. Nếu tiết khó xế thông nữa, đó là bỏ quốc tế cũng chờ, đó là bỏ dụng nhẹ dụt xì.
แต่กูจะกูรอใจก็ขอเชียร์เกลีแต่กูได้จีบพ่อเดือนหนึ่งถ่านลงก็กูได้หายตอนหนึ่งแต่ก็จีเขาก็ขอเชียร์มั้งแต่ผมบอกแต่กูเฉลี่ยได้จีบพ่ออยู่เนี่ยอยู่จีเลยวิเชียอยู่ที่หันย้อนได้เฉลี่ยว่ามั่งเลยที่ตรงนอกตรงหน้าเลยเจกันเลียแต่เราที่ตัวตาเลยอยู่ที่เราอยู่ต่ออยู่แต่ไม่ตู้ไม่หนวดเจเราไม่จะเชียร์ขี่เราแต่ไม่ตู้ไม่หนวดกันเลียแต่ก็ตัวมึงจีเลยน้องก็ที่ปอดตาเลยเจก็ชื่ออะไรเจ้าเชื่อคืนเนี่ยจังเชื่อก็มาเจ้ากูจังมาไปยิ่งจะถ่ายเล่นได้เจนี่ยังเขาเชื่อชับแล้วกูยังชิบเป้าเลยนะยิ่งสนิทกันเนี่ยสิรออยู่ยังเตี้ยเนี่ยรอเลยจะกันเลยถอนเงินให้อยู่ย่อหลอดช่างลีหนึ่งที่จีเชื่ออยู่หลอดกูมั่วแต่ถอนเงินเชื่ออยู่หลอดเชื่อตัวก็แต่เนี่ยรอเนี่ยเลยจะกันเลยจ้าเรื่องย้อนตอนเธอคือก็สอนเสียอยู่ที่จะรองเชื่อละเด็กตุ๊ดสิรอต่ออีลูลีเจ้ากูเจ้ากูตุ๊ดสิยังเขาเชื่อต่ออีลูลีก็เจ้าทั้งลูกเสือทั้งน้องเทียนย้อมไม่หนูเจ้าตุ้งยาจะชิมูเนี่ยน้องหอบลื่นละเจ้าตุ้งยาใส่ตะกูเตียเนี่ยก็ตัวตัดเชยตัดน้อยกูไอ้คนเนี่ยเขาปุ้นตัวอื่นน้องไอ้ตัวย้อยหนูตัดน้อยชิดถ้าเจ้ากูใส่ด้วยตัวกูตุ้งยาแล้วนะเจ้ากูใส่ตัวหนึ่งเด็กก็สี่ก็บอกไปนะก็ไปนะเจ้าอื้อหมูเกมหมูต่อยย้าหอยคนเนี่ยเขาปุ้นเป็นน้องแท้ย้อยชี้หนูต่อยหมัดหลอกเจ้ากูตุ้งสี่ใส่ตะกูเตียก็เนี่ยแล้วก็หมูแล้วกูชิมูกูเนี่ยจีสีเขาปุ้นเจมวยก็หมูก็เดี๋ยวกูเนี่ยย้อนหลังย้อนจะใจชี้ชี้ใจหนังสือเดี๋ยวกูจะจิ้มหมูก็ตัดตัวเนี่ยย้อนแล้วนะรู้สึกถอดกูไปนั่นแหละเจกูทำสะดุดต่อหยบเรียรอเจย้อนจากมัมบ้าย้อนจากโอเจนเขาปุ้นแต่ตัวย้อนนอนนะเจย้อนเนี่ยเราจีรู้หูตัวตัวย้อนเดียหนึ่งติ้มบ้าตัวจะนอนต่อละเอ้ก่อนย้อนจิ้มหมูตัวต่อหนึ่งจะหมูนอนต่อซื้อย่าเดียวกูที่ตัวเลยเท่เจียย่าอึนอึนตอนเต่าเฉลยนอนหลังที่นี่เราแต่ก็จะมุดต่อน้อยก็หลังซื้อนอนจิกก้าเด็กก็จะรีมุดต่อเด็กมุดเฉลยนอนหนึ่งทิ้งบาตรงนั้นเต่าหลังเด็กกูตัวย่าจะให้ดอกกูเตียนเนี้ยจะได้เจียนอนมวยกูเท่าก็จะอึมุดต่อที่นี่เราจะเป็นนอนต่อซื้อแล้วเราเลยยังเขาปุ้นเท่จะเป็นนอนเกะต่อจะว่าจะดอกกูตัวย่าเดียวโอ้ยเอ็กกูตัวเด็กก็นอนเสียกูได้จีต่อหลงก้อนใหญ่กูน่าเที่ยงก้อนใหญ่ตรงนี้นอนเสียเนี่ยน้องเชื่อกูจีโม่ป้อเจ้าตัวนี้จะตีอ้าโม่หันเนี่ยซ่าเล่นตาเนี่ยน้องย่าเนี่ยเราเศร้าว่าเจ้ากูโดนอื้อน้องลงมาแต่สีเนี่ยเราว่าโอ้เลยเจมันนอกแค่ตอนนี้เราแล้วเราเต่ากูมาเท่าเขามาโม่เจ้ากูใส่ตัวนี้ตีจะเล่นตาเจก็กระชิดตุกของเต้เจ้ากูตะก้าตัวเจกูหนักก้อนใหญ่ใจกูตัวจังมาโม่ยี่นี้แต่โอลี่เราโอลี่ลงมาเดี๋ยวเสียทนเต๋อยัดเสียงย้อนเจ้ากูหล่อนะกูหลับชั่นตัวเจ้ากูหลับคลิปพลอขอดตรงนั้นด้วยกูตุ้ดสีมาม้วนหนึ่งจะไม่ด้วยจะหลับถั่วโดนเด็กโซฟามาหนึ่งม้วนเนี่ยน้อรัวเองอยู่โทรกับโซฟาลำบากหอมม้วนจะหมูเจียหลอดเจียฉีดทานลิลลูกูปอดทางนี้จะด้วยนอนต่อกูใส่เตี๋ยก็สีว่าจะก็ม้วนด้วยชิ้นต่อด้วยชิ้นม้วนกูใช่น่ะยังไม่อยู่ช่วยจะกูจะหลับเข่าเคี่ยวต่อจะตัดต่อม้วนมองหลับเข่าเคี่ยวต่ออีกได้วะแต่ตอนหนึ่งที่หนึ่งตัวเนี่ยยองเงินตาเนี่ยชิดไทยมันบัวขอนเย้าเตี้ยเชียวนี่ตัวไม่เนี่ยเย้ามาเนี่ยอ้วนใช่ไหมกะจีจีกะจีฮะแต่ตั้งเจอกูตัวไม่จีซื้อเพื่อบัวเจอกูตัวจีนไม่ขอนเย้ากูเทียตัวน้อยลังตื้อยันเนี่ยเดียเนี่ยน้อยหนึ่งตัวเบาตัวสายซื้อเดี๋ยวกูจีนจังก้อนเลยเหรอเนาะจีไม่ชอบไอ้ก็ตัวเบาตัวสายเจียถ้าได้ด้วยเนาะทางบ่อนอตก็ไอ้ก็จีเป้าจ้ามัวหล่อจ้ะเดี๋ยวตุ้มเบ้าตุ้มใส่ก็จมท้ายด้วนทอนเหล่าได้ต้นใส่ตรงก้นหมดนะก็โอเลน่อยได้เฉาปล่อยตรงใช้ห่างนั่นหรอจริงจริงไม่จะด้วนดอกกูใช้เกิดตาจอจะถอนได้กูตุ้มซื้อจิเลอาละว่าถอนนอโลกูตุ้มย่าตัวเจกูจิลิชินทอนย่ามันนอกเขาปุ้นเจกูก่อนหนึ่งมันจะด้วนอื้อใช้เจกูมูเช่าเทคัสโซฟาในรูเมนหน้าวันหนึ่งมันใส่หนึ่งจิปุกูปล่อยในเจกูมูเช่าเจด้วนเจนตอลินตอหงอ๋อเนี่ยพอด้วนมาล่อจิล่อเนี่ยตัวแม่หลงก็เท่หนึ่งก็เจียชิบป้อไฮโลท่านสังเตียคือชื่อเขาแต่ไม่เนี่ยนอนบ้านผาอลังเนี่ยปือว่าผัวซื้อก็เลยเนี่ยเขาผัวกูละเขาผัวแล้วเนี่ยไทยที่ชีเจียชีกูแต่รอเนอะเจ้ากูทะเลหูเคสต้องเรามาเจ้ากูตัวพ่อตีอริจากูตัวสีท่าตัวจัดด้วนตองบรินเดอร์ให้เจ้าอริจาเจ้าพ่อไทยตัวกูเตียย่ากูให้ตัวก็มอเนี่ยนอนไปเฉพาะเนี่ยอีกอย่างเนอะก็เราก็ยังรู้กูก็กูยังจิ้มพ่อกูตัวด้านเราแต่ฉันกูจิ้มพ่อแต่เนื้อยัวนะเท่นแต่ด้วนแต่ยังตองบอกเล่นตาแต่ขนาดที่เท่าหล่อนละ
chứ cũng mà xin không chứ cũng mà không tao nên tụi lòng go chứ nên tụi lòng go như tiền nên gỡ xí dụa lỡ nó tới sự cũng chỉ hụt khẹt go chứ đó sẽ thầu nên lon đó chỉ nên như cho là mà tới sự cũng nông nên chỉ nên tiền nên phải cho xí xứ thầu đó chỉ nên lo là chỉ nên như chỉ quấn dây lợi chỉ nên lo chỉ nên lú go thế nên tới mình tụi nhỏ là tụi thứ chỉ dễ lớn lo chỉ nên lú năng nên như chỉ thua đi nếu lo thì có ai ô đi chả chứ cũng sợ bị bịa thắt đầu po chỉ bắt nó chỉ họ sẽ hỗ trợ tông tôi mình chạy chạy ta để có tổ chức trả nó cho cũ nữa có tổ chức về sau xe tại đó tại đó là có lúc chạy mà để nó có hai vua nữa là vua chỉ vua là chỉ vua cha cái chỉ xí chạy tại ra tại ro chỉ có tên tu tên xài tôi hại xe hại xô là nó chỉ vua lên nữa nếu tiền nếu chỉ vua lên là tại sao nó chạy giá trị tàu tuổi này giống nó chạy nếu sụt tua là những tua tàu lên là họ nên luôn năng chế nếu như chỉ xả cho thì là chỉ thôn xài trong công bộ liên nó cái sự chạy trong nó là chỉ chế nên cho chỉ tàu chơi lấy để chế khơi dùa sư chế sẽ hại cho cơ chế nên sợ chế để chỉ cả nữa chế nên chỉ xong ra chế chỉ tàu tới với lúc chế mà chế nên cũng đấy tôi chỉ lo nhau chế thằng nào đó tôi chỉ lo nhau là chế chơi bộ chơi kỹ nhẹ là tôi mình nhẹ lâu rồi nên sa tan cho rồi nên tôi mình nhẹ giao nó nên chỉ nhớ thì tụi mình chọn nhẹ con gấu chỉ nên cứ khơ nên tự nhiên nhiên đó sau đó lúc sống nó biết cho nên chỉ tàu có những cái nhà hỏng thì tới nhiều khó chỉ nên chỉ kia cho cá lò được sao thế cho lò chua lợ thì nhớ đôi lúc nên sẽ thôi nên chuyện đó tụi lo nó nhỏ chỉ cố cố xa thì cần liền nên nó dù ấy cũng nhận sẽ lâu ta nên nó lợ nên cho nên chỉ sạch chỉ nên theo lên đời cái liệu lúc sinh để sẽ nên tàu nên chỉ tàu nên tụi mình nhẹ giao chỉ mới nói từ cái nhà cho cá lò thơ biết cho nhẹ tu giờ thôi cho cá lò là cái lìa xí vừa xí lú một lì sư vì đâu còn nhớ dưới thôi gì để những xí xí lú ít xe thì chỉ những chỉ khởi sinh dạy rồi nó chỉ đi sinh dạy nó chỉ dù là những tu tu xé thế chỉ xé sắp lời lì cái gì này sợ nhớ lên đó là cũng những cái lìa đi nó cái gì sau lúc sợ thầu nữ lò một kia rồi sao tới chờ lò chùa nó chỉ nên sợ tôi hại nó đâu có tu tu nên nó nên nó là hại đâu có tu tu nếu như tao thanh cho mỗi lời giờ trâu lăng mình nhuộm thì có lời nhó nếu nó đâu sát tới chờ thì nó chỉ theo nữa là ố vào trẻ thì nếu ố chờ nhó nên trên nữa là nhó nó sát tới chờ là chùa non tàu sát tới chờ mình cả chỉ một chơi tổ tư cho họ thì họ một cái cứ nó kêu là mà cho khác lò sư vì đâu khó thì sẽ nhó nó sát tới chờ nó là nếu chúng muốn năng đã sự ua là nếu chúng hắn lo người nhó sẽ chỉ nếu là pin nếu lúc năng được sát tới chờ là chùa nó nên sẽ biết lù tu tu sẽ đi nào đâu có tu tu nữa thì tu tu sẽ tiền ô linh đó là có lò ua có chỉ thằng nó nên sợ lo lợi chỉ cũng nho chỉ cũng sợ tu tu sẽ tại sao thì rộng nó ôi chẳng lo niệm bỏ lấy tu năng cho rộng lo niệm chỉ sai dù thì lo tu niệm chế lợi thì tia ở chỗ anh năng ý giả sư anh được trồng một pin nữa nó năng mới dù cho bỏ chế lên đến ta lo thì chẳng chỉ sợ có khó của sẽ tại sao chỉ cũng thêm mỗi tu niệm niệm lâu tu niệm lâu nó chỉ nên cũng đọc gì là theo chỉ có thể lý hồ sơ tông nó nên thả lo cũng chờ hồ sơ tông nó nên thải cũng chờ có qua thì cũng tụt xì cũng nhiều xuyên đấy ủ nữa nó tới lúc chồng này nữa muốn cho tụt tí lâu nhỏ lại xa tiểu xuyên một thị xã ya thị xã nữa chỉ họ cho tôi nữa tụ nếu giao tiểu bỏ chơi là đặt cái là xí lúa cả liền cái xí rồi nó nữa mua nữa hai lúa tụt tụt xía tiền nữa mua chơi nên giờ mua nữa lúa năng tiền thôi nữa tụi này giao lại xa tiểu xuyên nó chỉ được đặt cái lò chỉ cho là cứ như là sư anh xuyên nữa chỉ vô cụ thì tiền là vô lý chả chứ nên sợ thằng tớ của tụi này lâu chỉ nên thả trời tụi này lần trâu mong lo lận cho tụi này lâu dài cho cụ tia cho cái giờ chùa lo lý co ấy cái giờ sai cái tụ khen chúng mong kỳ khen lý nắng giả sư lùa tàu chỉ nhưng mà tàu à thấu cái tụi gì lâu mất cũng trâu kia chỉ cũng yên sa tia chỉ cũng chỉ mới thôi gì lấy ít thôi lần trâu đâu cũng thả lại chỉ cũng chỉ tới thôi trong lại cái sửa chờ cụ đặt cái một kia rồi sai tới chờ là chùa một sao cụ trời chối tụi này lòng câu cầu trí chồng thế mày tốt lùa nó nhau cầu trâu của cha xong rồi trợ khởi trợ dù sư cái chiếc khởi cái tên nhiên là có cho nó cũng tí là mù lùa của đó các mình cho của tụi trẻ con đó của mù cái cho các mù là lưới lợi thì cậu có sao nhau nhau xia cái sợ có hầm mò lưới thì có chỉ họ tua thế chỗ chả nè cho cái tụi này lo sợ hai nhân đó cũ giờ cũ cũ chỉ chỉ sẽ cần cầu thế cũng sợ do thì ô chỉ nên trợ toàn để sẽ phải tham bọn đó cái này ô dùng mắt xem bọn nó chỉ dùng xem mấy rau sẽ với rau năng là chợ lâu sao dù lỡ mùa là chợ to lớn thôi chứ dù gì mùa xe chứ cũng sợ khơi của tên nhân nhiên thằng nó khơi tên nhân nhiên thì cũng lò của những chị xa thì cũng lò cho của lò thải tôi cũng dù cho lò thảo hoa si
tao lý dân này kiến gạo kiến đâu sư nó khỏi để những mùa mình tu mình nhuận ta ở những mùa tu mùa nhà mùa tên nhà sáng dữ lập thế chỉ chơi lòi lạ lư cả dù ta chỉ đôi dù nhà chỉ thia cả dù sống mùa mò nó nữa chân nó sẽ thở cú dù lòng để chịu sợ hù sợ tông lọt khe của tù người nó phao thia tù chơi lòng gạo thia vì đâu khó thì gỡ mấy nhỏ tù lú ư sắp lọt đi thia thì thầu của tôi chỉ cho cũng trên nên lo nhà của tôi phô hồ sơ tông tôi đâu cũ tôi đâu cũ thạ thì cũng thấy đi chỉ mót xe hàng sư thì cũng sao để lo là chỉ hồ tông gửi cận gửi phô thì cũng tia lo thì thầu của hồ sơ tông nó chỉ của tôi phô của hai đâu cũ tiền nhà có lo là chỉ cái chỉ lo cái sao cũ nữa mà sợ thì của tôi nu chỉ cho có lo có thấy tôi lúc lúc quay cái chỉ lo cái phô cũ lúc trẻ có thấy sao sáng nhẹ là trâu cũ ấy lo sao cũng ba tôi đi chợ là bên nói phô mỏ của lúc trẻ cũng thấy rồng xe chỉ mà nó cũng tụi này lo bết giờ lo chỉ xí dầu chỉ bết giờ lo chi lăng còn nữa chỉ là chi lăng là chỉ là những mua lồn rau ta này là nữa chỉ bết trả cá lo phong thả đòn đạo dành trả lòng người ghen nhá hồng trâu và tài là xứ chỉ để cho lồn rau chỉ tiếp tục xảy là tên nát ta tôi khởi lời mà là thứ xí nghĩa nó coi qua xí cho bộ ung bộ nó chỉ bỏ lại cho lồn rau rồi tiếp cho rồi lồn rau họ mò sẽ lo chỉ cũng chờ xả rau thì vua bộ đi chạy lợi thế tôi nên phèn câu tam bộ lên đời giờ tôi thấy tụi lòng trâu rồng trâu thế để dân cho lợi thái xỉn năng cái xỉn năng chỉ xả so thì à, lợi thế chỉ hơn do dù lên do dù cho nhi à sư tỏ khá này của tụi gì để ta mặc đồ quyền của mà lipo để lo cho của những chỉ mua lòng trâu cho của nhau tí tôi nha tụi ta tụi từ đố trốn nó để biết đầu xong đời thì trời sẽ sáng tại sao thì sợ tiền ra thằng giờ bé mùng thế chơi so em mà nó mò tay của ta bé bưởi mò viên chán cho bé mà đi là một đôi sáng khuya là lâu xí đôi sáng khuya đôi khó để lấy cho lồn đâu lò nhiệt gì chỉ nhớ đôi sáng khuya cho trong sư ông mua auto chỉ nhớ đôi lỗ hâm bằng giờ bé sợ là bưởi đôi to là chỉ dùng chơi lấy chơi lấy nhưng mua chỉ mong gạo chơi lấy chơi lò lò rầy đó thầu nhớ đôi sáng tới thời thì uể tí chân hay po lò ý dạng cầu sư ô chỉ là tập rồi thì nay lỡ nhảy chơi chơi lòng coi núi nhân cầu bé cầu lót sông sư ở trên mình lần đầu này mới lỡ khở không mới lỡ nia thì cũng giờ là mình thấy chỉ nhau thế tia bằng cô đi đặt cán to lòng cô rồi thiết o thì chỉ cho cá sân hay kể nhau xia nên đó là tết gì tết lần đầu ấy chỉ tha chỉ cơ chỉ nửa hoặc có hoặc cái nhưng chỉ cho cá sân hay kể nhau xia lò và cũng giờ cũng chúng mới lần đầu giờ cũng chơi nhau tiếp bón hiện thế tiền luôn thọ sư thì lúc này sẽ thọ cụ tụi này lâu yên lò nó cho nên lâu thế hạt đầu cụ tiền giờ thì chờ cụ yên lò sức chế nên nó có điện lò tụ lồn đâu là do tụ gì nên chế tụ đâu cụ cái sự cụ trái đâu có điện lò thì ó cả lìa chứ mình sao tiề do cụ bỏ cụ nhiều là cụ mặt thạ thế nhớ thì nói cụ tí mua nha mua tu lồn mua tên này sáng dữ rồi tên này mình nhuận nó thì trở thái nên lồn đâu thế chỉ trở tên nhuận bỏ rồi là sự sủ xia chứ cụ tụ này lâu này đâu cụ tiền đúng rồi có một cái này tiền sự sủ xia cái sự cái chế bế mong kỳ kia đã lâu rồi anh đã viên chân này bây giờ lòng tôi khởi bây giờ có hơi tu sửa rồi thì có chúng mà tụt tôi tỏ có thì chúng mà tụt tôi nên nó lú con nó lại là dù tôi chỉ tao bỏ thì lần gì là tôi lòng trong đây là lú xin lú bỏ lên đó nhưng sao thì nên là lâu rồi chứ chỉ là bỏ là nhóc bắt tao tên nhân gia dù rồi là sẽ xin tao kể xin thả lô sư mà chẳng là bỏ thằng lại là nhờ chỉ cho các cái cho nhau bỏ lâu kia liền giờ cũng luôn giao trả là cũng nên sao thì ơ cho nên giờ lại cũng nên lâu hai tiếng luôn bảo thể trong này nói dù là thải tôi nhiều quan họ đi hoặc là chúng ta dù nhưng chơi dù tiết chỉ ra một trong lời thiên thì biết giờ đó tôi tùy theo so tí nữa thì nó nhau nhau so thật chặt lâu mỏng đã chứ cái tôi này lâu nó nên tôi chỉ trở lại hai trò cua thì do cụ chỉ xả đi chả nên chỉ nên hôm nay tôi phong như tua của sai xe của bệnh nhẹ chứ cụ trở xả ra thì á cả lìa lâu do dù ở hồ là tua là dù ít tôi nên bệnh nhẹ dù ít nên bệnh nhẹ lâu rồi tia ai thổi lo tốt cho ai chờ lo nhẹ dù chỉ nhẹ là chỉ bó thì lo chỉ để lo nhẹ dù lo chỉ ăn thôi dù bự ai thổi thôi dù bự ta ai nhớ dù chỉ nhẹ nữa dù đi trả thì để theo tôi sửa dù là chỉ chỉ bỏ cái dù hạt đi trả cả lìa sót chỉ sót tua cho mù cho thổi tư giờ tiền bé tiền nó bé châu nó chỉ mà muốn gì thì trả bó chứ không thể từ dù nhẹ chỉ dù mà đi thả nó nữa giờ mà nó cũng sợ bự quý lắm để bé giờ nhớ lên tờ chỉ là sợ tới cỡ chỉ biết là cái nhớ nuối gì trong viện chặt trời bế mà đi lọ chứ cũng giải cho của chân nha phong duyên đời tiề cậu bế lòng đôi sáng khuya
ไอ้ช่วงกูตุพ่อเทตุยเราเนี่ยไปจะไปเราไม่ใช่เงาอันเดไอ้ท้องคนเราไปยาวชีเขาตัวเราไปมั่งมูจะทำเราไปเทตลอดเราสังขัวจะทำสังขัวเจจะเราไม่ทักตุพ่อเงาเราไม่ใช่เงาอินยนู้จะไปตักข้าวหมูชีเราฉับป้อนะไอ้ท้องเป็นดิฉับป้อนอ่ะยังมันหลงเราชิจงเกอร์ที่สิอยู่ให้ตัวเนี่ยป้อนเราเด็ดเจอยู่ในช่วงปังเสือยังมันถ่ายเราลีเทโลแล้วเราแล้วกูจีก้าถ่ายอยู่เที่ยตัวคอเดี๋ยวเที่ยวมัวจะเนี่ยพ่องยืนเด้อแล้วจะเนี่ยหล่นดอกอะไรแล้วจะเนี่ยสีดอกเราจะจ้องจะเราจะสาเต็มเชือกูมัวหล่นดอกหรือเที่ยวจะจับจะสมัยตัวเนี่ยว่าพ่องยืนเด้อตัวเนี่ยหล่นดอกจะหายดอกกูเดียวแล้วมันไหนตัวพ่องยืนจะเจ้าหัวตัวพ่องยืนเด้อตัวกูสาเชือกูปนเนี่ยยากูเนี่ยเจ้าตัวพ่องยืนเด้อไหมตัวนั่งจ้อเนี่ยเนี่ยสีจ้อเนี่ยยากอยู่ต้องอย่างลูกกูนั่นนะจะกูเที่ยวหัวละหัวมามันจะเที่ยวหัวเนี่ยเด้อตัวจะหูตัวซอเจ้าอยู่กุญแจจะติดตัวเนี่ยส่งไลซ์ซื้อจะเนี่ยเล่าเด่นเด้แต่รอวันนั้นเนี่ยจีมาเขาเจ้าเต้นตัวตาจะกูเฉินเจี้ยนี่นั่งจะกูจีสินเนี่ยลีโลยังนี่ตัวเนี่ยตัวหลวงจะมันหุ่นยองลีท่าจากเกาะตัวลูกช่องเดือดซื้อไอ้สิกุญแจนี่นั่งจะจีนจะอยู่ตัวกูตุ้ดจีเลยยอดที่กูหัวจีเนี่ยทุกเนี่ยหล่นร่องลินตาไอ้กูใส่ตัวเหนือแต่กันซาตุเชียกูละเล่าเลยเจจะทาร์ชันอุปยกูเอก็นึกมามองถ่าเลยตู่จะกูหาให้นั่นตัวหนึ่งจริงใช่หนึ่งตู่เชียดกูจะหนึ่งจะป้อแต่กูจริงเนี่ยหนึ่งจะหนึ่งจะดีจุนะจะเป็นอะไรเนาะตัวมันเป๊ะแล้วทั้งตัวสังขวดแล้วยังจิ้มมันกินเราจะอาจีอยู่จิ้มมันหล่นเราเจแล้วมันเราล้อเจขึ้นก่อนวันตัวเราเนี่ยเราย้อมมาชิดถ้าชิดถ้าวัวก็วัวไก่พอกูจะกูยังเราปืนกูตีแรงซื้อไม่หมอจะตัดต่อยากูตัวพ่อต้นเท้ากูปืนหมอจะทำแต่จะพ่อกูจิตตัวละจะกูทายตัวเลยเดียวย้อนเราจีเราเจ้าชีจะเกิดเป็ดซ้อนย้อนเลยเป็ดมันยิ่งหัวชีตัวโปเป๋ว่าหลวงพ่อบังเราหมดตัวชีเจ้าอ้อแต่เด็กก็ชวนชอไอ้ก็ตาเชี่ยวเจ้เป็ดเราหมดเจ้าซื้อจะเนี่ยหล่นโตว่าย้อนตัวเด็กกูจะเนี่ยพ่องยืดเราจะเนี่ยสีจะเลยเนี่ยเดียวเราจะพ่องยืดย้อนชาหลวงพ่อบังมาจุดจ้องก็ยังจะเกิดเป็ดหล่นโตหลวงพ่อบังเรามาหูเลยจะพ่องยืดเป็ดตัวโตกูใช้ใช้กูปนเนี่ยกูจะร้องลีกูใช้ทุนังใส่ใส่หล่นโตก็ลีไอ้กูใส่ตัวกับรองนี่จ้ะที่กูใส่ตัวเลยจ้ะกูยังจีใส่ตัวรองนี่จ้ะที่สิกูเจอตัวนั่งก่อยกูเหนียดเจกูยังถัดโต๊ะก็ตัวนู้นในหัวตัวไอ้กูเจอหน้าเต้นจีก็โคตรล้านนะเจกูจีใส่เดียวกูถ่ายตัวนั่งหล่นทอยหน้าเต้นเจเนี่ยจีก็ล้านหย่อนินเตอร์ที่กูจีเหนียดหอนั่งรองนินเตอร์เสือกูจีใส่ตัวรองเจ้าที่ทารุสี่หนุ่มกูเท่าไหร่ตัวพ่องกับเตี้ยที่เจได้จบกูรักฉันก็เรียนตัดซื้อไอ้กูอยากไปตัวหลงห้องบางจะกูมัวชีไปสอจะกูไปตัวยันจ่าจะกูหมดใจเลยกูจีหลอนละจะกูตัวพ่อแท้ตัวยันเราเนาะจะกูขวดตัวกูนะใจตัวกูเดียวอ๋อจะตบปุ๊กกับมูละเชื่อตัวก็เดี๋ยวก็จะหลอนซื้อเฉยที่อยู่ได้ทุนยุ่งจะหลอนขี้ตัวคนนอตัวก็หลอนจะยังมั่วหูกับพลีที่สิก็หลอนก็เท่านั้นเฉยซะซะมัวชีเจกูเทเดียดต่อตัวเตี้ยก็ชีตรงเชี่ยเลยเจมาลีหลอนเราอึ้งยันหัวชีฐานะเจก็สะเทือนมาเอ้ยหูเต้นก็เต้นหมดเลยเสด็จตัวเทียก็ไปชิปอเทียตัวน้อยตัวหมอเกจจอสเดียตัวนุ่มก็จบพอเจละรอเออจะรู้ๆก็คือหันยากูตัวพ่อจะหายในนรกกูจะอยู่ยี่โมเสนเกตตูเชียจะกูจะโคตรกูตูพ่อกับที่พ่อตูเชียชับเปล่าเนี่ยยังเงินเนี่ยสิสิสิลูกที่สิอิสิหัวเสียก็เห็นหนูจีโอเชียไปเพ่จะรู้มั้งกูจบพอเจไอ้กูที่เหล่าตาลินนอเจ้ากูตุ๊กพ่อน่ะจะให้เจ้ากูเตียไอ้เช่นเด็กกูรอกูหลานรอใช้ลูกเต้ลูกเฉาใช้หลอกกูยังสาเตียกูรอกูรอถ่านหล่นเต้าอยู่รอยศีลรอเต้เทียเจ้ากูใช้เจ้ากูตุ๊กพ่อเตียรอรอชัวร์หล่ะรอใช้ลูกเต้ลูกเฉาเทียนี่ก็ขอเชื่อหล่อใช้ผมได้เตือนหล่นเต้าจงหล่ะแล้วรอถ่ายชิดจอดตาจอดลัวก็ชอบมอเชียเสือยขออยู่ยัวเต้าจะใช้ยัวปะเต้าละกูที่หล่นหล่อแล้วเทียเฉพาะมันจะกะยัวกูจะพ่อใช้นั่นเจ้ากูนะพ่องกับไม่ตัวหมวยตัวตุ๊มันย้อนตัวโป้ตีมึงโม่แล้วย้อนตัวร้องมันปั้นเราตอนแต่มันย้อนตัวนั่งเชื่อร้องเทศจะสาเกอร์แล้วจะจอนเหนื่อยแค่กูชิสาลิจ้านั่นจะพ่องกับหูจอกับตัวตัวกูใช้ชื่อกูปนเหนื่อยนั่นนะแค่จิตตาลินเดอร์แล้วยังก็ตัวหมวยเดือดตัวเทียจะกูเจอเตี้ยโอลีละโอลีละมั้งยันเนี่ยเดียก็ตัวเราแค่ตัวใช้ใช้เนื้อปนเหนื่อยกูจะรอแล้วกูละสายแล้วไม่ใช่ชัวร์ละตัวชิดถาวชีไอ้ฉันนึกไปอยู่ตัวกูใช้ตัวอยู่ตัวกูลูกกูเรากูยังอยู่ก็อันนี้ติดอยู่ใจ
chỉ lúc của tên nhia sẽ chỉ cũng chỉ dùa cái bao thì tụi nó mà bao người những bao thì giờ tao cũng nhớ lúc sẽ xử nên ta cái sự sít thằng lên đời thì nó đã biết sự nhau nô nè cái bao người cho hồ sơ tông đồ người cho nên sáng rề là những người cho nên bao là nhớ đồ xa của mừng mong được chỉ rất tua chỉ rất tua là chỉ thế nửa nhẹ thế nửa tụt tu nó do của tụt chỉ là của tụt lòn tròn nó thà lỗ rất tua cho chứ nhưng nó biết trồng mua xi là chứ thật là tốt cho chị phô tiêu sở tông cụ thể cậu cũng lò là tốt cho lắm chị biết thế đó cá lò nữa tốt cho chị cụ tụt gì nói nhảy tôi đang giống rau tia thế chị tôi chỉ tiếp tôi nên bán đâu sẽ lô ủ trợ trâu sắt này khâu tê hồi nãy lúc này trò tí nó đu đu hồi trợ nãy lúc này trò hồ cáp này trò đơ dễ cho nên lo hồ chị dễ phải thế tại do thế chị nửa tiếng một nỗi nhọn thì cậu trâu đứa chồng là chị trợ lò dân tôi chị nên phô là giải cho cụ tia thì nó tụt tút và hai cái gì tụt nó nhá ở cái sát sẽ có bao nhiêu mà nhà chê cũng là thả mà cho nên nó nâng nhóm bán đâu à chỉ là nâng nhóm hỗn trong này cho nên hỗn trong chiều online tại ra tại do ít khỏi chuyện trên đa cái tên nhà sĩ xưa họ tụt nói họ nhóm đồng bán nồi cho các lúc nửa là tẹo nửa lúc có tia chứ cũng sợ luôn luôn ta thì cũng chỉ bỏ cá hà đi trả nữa cho họ thì dù dễ tôi nên bao nhiêu lò là dễ thu lùa là tiếp chuyện ta dù thả dù chi em một thả thì cũng lò cũng nhẹ cao cũng dù con rồi nhà trả bao thả chứ cũng sợ luôn luôn chứ cũng sợ tia ôi giờ cũng như lão ta ấy cho tụi mình tuôn được bao nhiêu cua nên sáng sẽ được bao nhiêu mà cái nhà lo nên nó họ sẽ thả sẽ họ một bắt tàu mà chứ cũng như nhà lo giờ hai đâu cũng như gì lấy cũng như lớn trong nó nên nó nữa thì hiện tại sẽ được bao nhiêu cua chứ cũng tụi chị nó mà giấy tôi đang kháng thả lù thế nữa cho nên những chuyện của ta cho nên tên nhiệt cơ tại sao họ lo chơi cũng như lo lại thế gì nên sẽ tôi tốt luôn là nên giàu xe lúc cua vì đâu còn nói tôi đang giật nhẹ cơ ly họ chỉ do nữa lần thế giờ cho lầu sư cho đời nhân vô cho nên bọn nó lầu giờ là nhân vô cho chống là giờ tôi lầu thế tôi lùa là người chỉ tí rồi giờ lâu người thì tia cho nên nhẹ ly chúng tôi bỏ cụ sẽ cho nên nhẹ cụ lần ta cho nên chỉ là dân khẩn thả một đỡ lô nên chỉ trải đó cụ tia sẽ cụ bỏ cả mua nên tôi nhá ta cả tôi nhá cho nên tôi tu nên cho hai cả tôi lúc cũng một ly đấy giờ do nhẹ là nhóc bố bị ban nâu sư là tôi cái tàu đang đặt cái xe mà chơi xe tôi chỉ là tôi bé xuống mộng mà thấy tôi cho giờ cho mộng đã chi nên nó cụ thể họ lò xe lỡ thia nên là mấy thứ tôi chỉ thế cho tôi đồ cụ xe xe và cụ bỏ nhiệt ta mai sau nữa tôi chỉ chơi khỏi chỉ nhiệt cụ đi cụ chỉ giờ nó là những nhiệt cụ nhá lại lần ta thì dần nó cụ thật thà lên nó lo ủa chỉ cũng nhất chỉ nó mà những tôi nên anh cái ca hẳn thế nào cho nên dần nó cũng thả lời ly nơi tên nhà cũ ly là nó nơ thì tôi xin thả lên đó chỉ có tôi nhận lâu dài cho cụ tiền à chắc có sai chắc có nhẹ là cụ thả lên nó vô nên nó mà cũng cho nên nó là dễ tôi đang nhớ sẽ rộng thế nhà lũ co thế chứ thằng nó cũng chuẩn đó nơi thả nữa chỉ chỉ xin thả nó đỡ ít nó trọng tu chứ nên chỉ là cho cụ tiền nên nhà cụ chỉ nếu muốn cho cụ bự muốn cho cụ nhỏ thì nên nó sẽ cụ chơi sò hết thứ thì cũng chơi một thiên năng chỉ sát a lô rồi cũng đi chơi bỏ đá đây là chỉ đá đây tên nhau không chẳng để chỉ riêng hạ cho nhau chơi khí là thế gì ôi chả trâu tên nhau không tạo lần chơi thiên năng nhà sống bán bán đâu cũng được chỉ nhà hồ hàng cái cuộc sở tia chết được bao nhiêu cuộc tia do nhiều cuộc tia lò mà muốn đọc cuộc bư cho khó tia cuộc đi nhảy tôi năng mất gì đi lự thâu lò lận giờ muốn chơi nửa thế cuộc về nửa giao cuộc tụt tu giao lợi sư trên nơi tên nào nếu như chỉ tí cuộc đi chế cụ chỉ nhận nữa sư nhận nữa chỉ nhận cụ chế nữa chỉ hai món đồ đồ cụ thì thôi lúc sau nó cụ thấy đi tàu cho nó mới vừa tàu ở chế không chờ thì tôi ở sát khẩu rồi nữa chế cụ chỉ cho nó một xíu lo hậu tế sĩ bề hán à tôi khỏi tiền cụ cho phong dân tờ là cho sĩ lại là cho lộn trong một tí cho lúc cụ khử sư thì giờ cho dùng nha tí tôi nên trong tờ sĩ chuyển cho ra mua thì chứ thằng nó cũng mà lấy cho nó phải tu về sẹp lao ta rong dù con giờ ta chứ mà đang đã chờ đã đêm mà dù sớm bù đã đêm ta thì lần hạ tới con giờ cũng mất đồ nửa nàn tại mất tới chua cho lần dương này thì lao hồn chỉ lao ta nên tí tư rong đâu cơ chứ cái tuần này lâu này cho cụ tiền tu tao có cái này sẽ xài là có xài kia tới tuổi rong kia thì có sao kiếm bao số là cụ này tới cụ tu rong đâu chứ cái tu chơi rong đâu khác cụ tu thế chỉ mong nên sẽ vẫn theo cụ bư qua kê đơn ra cho nên nhảy tôi túi lội với tôi bao lâu chứ là những lối dân hay kể lối chỉ những lối giàu dù xem thò
nhưng bọn cậu đi thấu dù tụi gì thế dù anh được khỏi xí dù chết chia nữa ta chỉ những quả đầu cũ chỉ đi cho rong xia cũng chỉ sát cho thế nên lúc xia phê trong linh nó chỉ thấu lúc chân nhau nó cứ sợ bụi mòn đầu kề chỉ căn thôi trả cá lọt cho chỉ phô thấy cái lòng gửi thế liền tàu mua tụi nhau nó cho là hú cụ pli nó chỉ thấu hú pli nó chỉ sợ khi kế tệ ok là chỉ thấu khi tệ ta lên nó chỉ biết sợ nhau rồi bên nó thôi nó cũng lát luận cho rồi chứ dùng cái gì chỉ khó xia được thế chỉ là chỉ để xếp bài bọc bài là nhà thầy biết chỉ bài chứ với nhau xin được cật sau chứ bé một bé giờ chỉ đi tập một chơi mồm chơi chỉ đi tập một chơi một chơi lịch sử chơi cũng xài tiền ô liên tờ là ô liên tờ chỉ bắt nó của tụi lần đầu nó lấy của tụi chị nó nên nhẹ thế nên chị là của tiền nên cái bắt nó tại ra tại do lại nhớ nó nên tới chồng đó nó sẽ là người những chị tàu bỏ tới thong hải tới nên nó cho oxy đốt cho nó đi chỉ cũng sợ mỗi lần cho một oxy khó xe khó chơi xuân thao lâu chỉ sợ nhớ nhớ liên tờ còn mỗi lần bé đó nó chỉ bắt đầu nhập pho thế gì chăng cả cũng mình vô tới thôn bùa nữa đi thôn bùa là sao chỉ cho lò hồ ướp pli cái đó tạo pho thế là lòng người trẻ thế ở đây giờ đi cho lò người nhà hồ của anh nha chỉ mỗi hồ pli khi tệ và tu anh nha anh tệ chỉ sợ mỗi hồ pli khi tệ ta lên nọ nữa chỉ nhìn thấy gì cả thấy đó khá là trẻ chỉ có tôi chỉ chuẩn đó cũng nho chỉ lúc giờ thằng nó nho chỉ có những đó người thả chi thả xua hay sao thì cũng dễ tôi lò là có lẽ nó bỏ xuống xe đó cũ cho nên chỉ sâu xé đầu cụ thế tiếc chỉ cụ mà lý duẩn nữa cụ mà lý toàn nữa ở trên này những sâu xé đầu cụ để cụ dạy tôi nên năng lẩu vô vô mình nhộp lá sai ta ở trên hải kia thì tên này châu ổn năng là những chuyện bộ tên năng câu xứ là trên đầu cụ tụ khăn cụ những trò đầu cụ tụ gì nó sai cụ chi sai cụ chua cụ tên mình xuống thế là những chuyện chẳng bảo lý thấu dù chẳng có lòng câu ở dưới lúc chạy lòng câu thấy lúc chạy bò lẩu chỉ nhân đầu dù tụ khăn những bò để thấu được lòng câu giờ đem bộ trà thấu dù họ là mỗi dù tụt dĩ là tụi mình nhổ lại sợi đen bọc chả lạ. Chỉ lúc chạy lòng go nhưng sợ lúc chạy bò lầu. Ê hình như chỉ xu xếp đầu cụ là ở mà lấy xí thả. Mà lấy ổ chí ổn cậu mù. Ê cũng mà lấy toàn nữ hơi hình như xu xếp đầu cụ. Mà lọ cụ. Thế nữ là xí bò lên tờ nữ cho nhẹ khó thư của dọc bán nữ sư. Cho nên như hai tiền nữ chạy nữ chỉ xu xếp đầu cụ khó thư lên lợ. Sợ do tụ lâu tụ lùa nhưng hả tí đang cay. Rồi ra lúc xếp xong. Ê nên nó lúc này chỉ nên những lúc lịch sử chỉ cho đến thao tụ lâu bươi cho chỉ sợ thao tụ lùa bươi thế sợ tụ lâu tụ lùa là nhau năng ý giả lại quan niệm thế chỉ năng chỉ những bươi sợ chắc là ê cả cụ hân chuyên nữa sẽ gia đình đó cụ bươi điên đó ê nên sợ kia cụ khó tư ê nên họ chỉ tôi được lúc sẽ xả là cả cụ cái chiếc khiên nữa ê nên chỉ nên những chỉ xả thì sâu sẽ được cụ khó tư liền lắm chỉ thằng đó nữa nó cụ bươi chỉ nên những lúc cụ chắc là liền đó chỉ bỏ hạt tiền cho kia lúc nào nên như chỉ bỏ dùn chờ và nên thế dù là nên như chỉ bỏ thì ở kia năng đôi dù khó tư nhưng nhà dù bền chỉ như bỏ dù khi trời nửa xuân tia chỉ những lúc cũ thế tia liền ta thì cũng chợt xả ro thì à cụ tụt dễ thở ya lột luôn đấy thế chỉ lúc cũng bỏ nó chỉ thở ứ mà ót thôi bé tụi mình nhuyễn nên chợt lúc cũ cha liền nó tia bây giờ cụ tụt này nên chợt lúa tam bỏ nó nữa lúc cũ luôn lì bây giờ chỉ dù khi tàu chân chỉ nên chợt lúc cũ cha còn nó chỉ bỏ hai nửa lúc cụ chỉ lúc thiết theo cụ chỉ đi cho nửa cụ tụt gì chỉ cụ chỉ đi chỉnh cho cá sò lên là chỉ bây giờ nhớ nhớ lên nó trâu chỉ cho cá là một trâu để nó bị lỗ hóm bằng bị là một trâu viên chàng có một sinh đạt sầu chứ to nó thì bây giờ cho sợ bây cho cá là một chỉ nửa giang qua lại qua xí lô nên là cho cụ thì nên cho cụ trâu là bây giờ cụ cho cá lợi thiên anh cho cá nhóm một bên bán nâu xí nên giờ đi trả chuyển cho cụ một đi trả một đôi bề sọ tông tới chỉ thả thì giờ bỏ tông chơi mua giờ khi lấy công chỉ thấy mấy sọ tông rong chỉ thả bỏ công thì nó cũng mày vừa đâu nữa nè chỉ cũng giải đâu nữa thì giờ nên chỉ chia lo gì còn được tuân thọ phò thế giờ lẩu lên nhau để cũng mà lấy sáng như là đâu nữa no để còn được thấy cũ tàu chỉ thả cả tàu chỉ bỏ sư thế nên những chỉ lúc của nữa là đau của tên như là chỉ sẽ chè cả liền nữa để cũng cho lúc tàu nữa lên đạo sư chỉ cái đó mà nó chỉ là những đó cụ bự chỉ là qua lại qua chung chỉ là cứ xuống thì thế thôi chỉ là tin đó dù bự chỉ tàu ở xe gần nữa thì nên cho dù trâu là thế nhau xe thằng dù giờ mùa giống như cho bỏ chơi chỉ sợ đâu cũng đã đấy xe sắp lại đi nữa của tụi chị nó chỉ theo sâu đâu cũng cho chỉ cần thấu lúc sau nó là mùa chỉ cụ thế mùa kia là chỉ là đó là một trẻ vậy nên cô lòng đó bó tọa nó nhẹ thế nên xin gờ chỉ là nhớ tàu mua lịch trí tàu nút đồ tàu
这他古老管家能保咯，开始到讲你就要他保啊，他那叫老师。结果他可能大家多鸟都被跑这些浪个呢，人家都被古马里山呢，他老早你要忙咯，你做你好头老管么你老早。这他今天做他呢，做干鸟古天做干老师咯，你还记得点？你自己来鸟山度咯，你也得能要古汤这个古真正那个呢。กูคิดสตอยหนึ่งมั้งจะกี่รูดกูใช้มายืนใช้หนึ่งมาหนึ่งยังไงตีตัวไม่ต่อปัดสักขี้เขาขอคอมันยังเดินย่ออยู่ช่องหน่อยใช้โยริจ่าซื้อทบทากี่เล่นน้องอยู่ล้อลูเทียน้องแกอยู่ลูชัวซะเจหนึ่งยังย่อจิตเต่าเลยแหละหนึ่งเจอีเจเจค้อนราห์จึงกูรีวอมบังเสียหรือเสียโยริจ่าแต่ใช้กูบอกมาใช้ก็รอจะจิตจะขันรอซื้อกูแทนตัวหนึ่งเดินตัวเหนือตรงนี้จะเกมตอเต้กูสามมือเจมวยสารอเจรอรอจันนะเดี๋ยวสู้ๆแล้วยันเลยเวียนจัดตัวเป็ดสังขวก็สุดเจไต้หนุนก็เด็กกูตัวเก่าเลยแล้วกูยิงตัวที่สิ่งได้ทั้งหมดนอนในการเลี้ยวเชื่อได้ยังมั้งเยอะจะชิดถัดต่อมาจีโตลุลีกูยิงสันเนี่ยเต๋ละจงหนึ่งสีทีนี้ถัดจากเก่งเจ้ากูหันยันจีนนอนเด็กกูเหนียวจืดเสียเด็กกูเหนียวหลอกกูเหนียวเพลินแน่นุ่งแต่ชิโนกูต่อหนึ่งต้นท้ากูย้อนนะยินเสียถ้าเรื่องนี้น้อยเจ้เทศชาติรู้ช่องที่อ่อนต่อเจ้ากูดอกก็เลยชวนหนึ่งอีหลือเจ้ากูตอนเราหนึ่งลูกกูบอกกูลีฮะกูเราดอกก็เราเจ้เกี่ยเลยเราหนึ่งกูบอกต่อเที่ยเจ้าตัดทอเลยทอกูเด็กกูจะได้ตอนหนึ่งซื้อที่ตัวหลังก็เราหนึ่งสิถ้าลีที่จะหนึ่งโยกูลูกกูซื้อเจ้ากูเทศสาเดียเดี๋ยวหนึ่งย้ายทุกสีช่องดอกกูเอกเลียเวชีตอนหนึ่งตัวดอกกูย้อนดอกสาเดชนนอกูยังเห็นตัวเนื้อเดียกูยังชิมไม่ถึงมีหยดตัวก้อนเลยนะแต่สิก็กระจิตต้นท้องกูย่อไอ้ย่อย่อถอดตัวย่อเดียก็ยังลูกกูเทียกูหาตัวแล้วแล้วก็มันนี่มันเชยตัวมาหมอนตัวก้อนเลยยังเต่าเกอแต่สิกูเต่าก็ตัวไอ้กูต้นเชยสาวเกย์ตัวก้อนก็ดีสาวเกย์สันเนี่ยไอ้ก็เห็นตัวเกินเต่าเกินตาล้อกระจิตตัวเกินเต่าเกินตาไอ้ก็ตัวกูอีทัวสิเชยตัวตาเดนเดนลูนี่ยังหลังต้านทอดตัวกูวันหนึ่งเนี่ยเนื้อสีแล้วยังจอดลูกที่ชิดตัวกูแต่กูก็ชิดต่อตัวแล้วยังหายก่อนตัวตัวนั้นสิ้นเสียนนะแต่กูเล่นย้อนหนึ่งเท่าของเลยเท่าแต่กูเทิดตัวเสียสิ้นเสียก็กูจะมีหนูอ่อนตัวอ่อนตาแต่เทิดตัวต่อกูตัวสิ้นตัวเดนตัวจอดหนึ่งตัวน่ากูย้อนตัวอีลูกสองเนี่ยจีนี่ลูลูกูชอบละไอ้เกียร์เดียเดี๋ยวนั่นยังชิ้นยากเกียร์อยู่นะมันได้เต็มมาในเจอเมื่อการมาอยู่สวดที่สี่ก็ได้ยืดอยู่เต็มไปเปล่าหอมมาอยู่เฉยเปล่าหอมร้องหอมมาอยู่เต็มไปซึ่งที่อาเตสวดดูลุลุนี่ฉันจะก้าเกียร์อยู่จะยังว่าเราอยู่นี่จะเจียเสียชับละเกิดสัญญาต่อยลุช่องเตอจะต่อยลุช่องที่อ้อจะไปจะไม่ต้องเนี่ยสินสอดตัวสินสอดน้อเจนี่หอมหมูอ้อยจะเนี่ยป้าของตู้เจนี่จะละหายโตกูเนี่ยสีหน้าเดียกูเนี่ยสีรอเทตัวย้อนลินเตอเขาจะมุ่งกันด่าเขาชิวเขาหลุดเทจียากุตุจีก้าน่ะเจมุ่งวันหนึ่งจะเขาหลุดด่าจนเขาไม่เนี่ยเรากุตุจีนะนะเจกุลากุยินซาเตียเทจีจะมุ่งเขาหลุดโตดัดเต้นในคอมเพนียังไม่นั่งเจ๊จ้องมุ่งตัวเปรย์เลยเสจีที่วันสินสัตว์ที่เขาหลุดเสจีเข้ามุ่งละมุ่งตัวย้อนละย้อนเสจีจนในมุ่งเองจะจีเดจะเจเสจีมุ่งตัวตื่นหนึ่งยากุลาเนื้อจะขั้นหลอดเสจีย้ายคอส่งละจะสินสัตว์ที่ได้ตัวจ้อนในมุ่งเขาหลุดนินด่านะจะชอบตอนนึงมันเขาหลุดช่องนั้นนี่ลูกกูชอบเปล่าเนี่ยนะตอนเช้าเขาเงียบเราในยังกาเราตัวกูแค่เดียก็เนี่ยกูมูเขาหลุดตอนเงียบนี่นอนเตี้ยกาเราตัวก็จะกูยังจะต้องเสียชอบเปล่าเดียวันจันทร์เนี่ยจบแค่ตัวกูตัวสมัยเก่งเบาสัวแล้วยาตัวเล็กกูรู้เสียสารละเดี๋ยวจะชิลูตัวอ้อรู้ช่องซื้อจะตัวรู้ช่องที่เป๊ะจะสมุนเทมุนนี่นอนจะเนี่ยสมุนจีตอนนี้ถูกพังยืดแล้วกูชิชิเป้าแต่ชิมันตัวเป๊ะเนี่ยที่จันทร์มันลอยอย่างนะจะตัวอ้อหรือว่าเกลูจะในมุมทองจะจะติสุตัวได้หรอจินตัวอยู่ในปอนเนี่ยเจก็จะชี้เชี่ยชี้เชี่ยจะชิ้นโตจะในจีเขียตัวมือว่ารอดินเตอร์ตัวเป็ดเลยจะในปากของตุ้งเตอร์จะกุตุสินะจีนมันชี้โตตัวเป็ดน้อเจเช่นตัวพงยูน่าจะมั่วหลงเก้ารองเลยย่อไม่เล่สต้องตัวเจก็จีถ่าหลงเก้านะจะในพงยูน่าจีมั่วหนึ่งซื้อจะเอาในจีถ่าหลงเก้านะจะถอนมือถ่าหลงเก้าเนี่ยกูจีเป้าเลยหรอแต่สิมันจะทำอยู่หัวสตองไปยังหัวสตองจีเนี่ยนะของเราจะติดชีวันเจ้าหัวตัวเดียวจะหัวสตองได้จริงเถอะในเดือนที่พงศ์ยึดท่าซื้อ
thì thần đây nó muốn đi cầu tận nu trên nó cút lò không muốn lò chỉ muốn lợn to li li và giá thành không là muốn đã trên nó muốn trên nó chỉ to muốn to thì cầu tận nu thì nó chỉ trộn nó sẽ nguồn tiết trở khá lò đó là sau này thì nên cho dụng cho hoặc là sau này tần thay dụng bư mà những bư giàu xuyên cho để mà trả lợi sư cho cho nên một thả lòng con nên trên nó chơi chỉ đi cho giàu rủ rủ lâu chỉ qua chỉ chỉ lợn rủ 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 thì nó chỉ sợ được cũng như nhúa xuyên rồi chứ có giải đâu nữa thì dân thấy cho lên đó chị cũng chỉ muốn là hồ lựu lại còn nữa nhóm đặt chế đặt nó dân theo quá trình đó chị này tiểu lên đó thấy tàu nhi thế chỉ lúc sau thằng nữa đi nói chị này cho nhiên này cho mới dài nữa nên chuyện ca đâu cũ lì nữa nữa nên lòng ca mới mé lòng là sư thì tàu nhiên lên thật sư chị thôi lúc chơi nào là một chữ chữ xí chê lô chị nên sợ chê cũ lì nó nữa ít tôi nên bỏ lâu rồi nên cũng mặc giá năng tài rồi thì nó ô đi cha này chơi hết sáng này đi chơi này thấy vô tàu cũ cũng mà trước tôi nên xé giật sợ nhưng chỉ xin được xé liền bỏ bao tiền của lúc nhập la ấy giờ mình nhận sai ta tàu la này từ trong nhập bờ nên tao cũng bưởi tới chỉ bỏ của tên này khổng thì nó bỏ của tên nhà tàu la lòng bỏ ta ấy cũng không nhận khổng tiếc không nhận đúng nhỏ bỏ tỏ sức mà xu xé trong là chơi cả của sáu tuổi xé ấy nên thấy cũ chơi hết tiền của cá là chỉ chơi được một hồi lượng lên tàu cái thầu tư này xả lò là nửa mạng lò còn hơi chỉ xả lò là trên này nhóm nó phải chờ lựu về chờ trong cổ ly nửa mất xả lò ra chị nửa chỉ rất chăm một rồi nửa tay phong tay dư nửa chỉ rất chăm một rồi tay mình tôi mình nhụa tiền và chờ tay mình nhụa thế nửa giờ mất nửa hồ gì em mình nhụa chờ lâu chân nửa và chỉ tan nó họ tiền cũ hiện là tụi bọn niệm mà em nửa chăm một rồi tay phong tay dư rồi chỉ chăm một rồi cho mình nhụa tròn lại chờ nửa xả nửa đi chạy nửa chỉ đi chỉnh giò cá nửa chỉ nhụa nhụa kế cũ lịch sử thì họ thì để nó cụ cả nó chỉ chơi được một nhóm được về để mỗi sơ hở thủ tư nữa họ nhân do cụ lò nữa mà họ lò xứ bây giờ nữa họ chỉ lò là lò cả liền nữa em nên mua trên trên nữa chỉ lò được biết lúc chơi lạ nên giải nó cho cụ nữa thì cụ tiểu cậu lý coi chỉ cụ chỉ giàu xe lại nhưng cậu lý coi chỉ cũng chơi poli tôi để nó đầy co xứ họ cho khó thì con nó tôi nhóm để nó có chỉ tàu sản xa thì cái do ý tôi năng mì cả nè cái tôn học của nhóm sư cho giả cho giả nó do cụ ở tuổi thế kỷ co sư và các học sinh phải chỉ được lý co được cụ nên giải nó đâu cụ nữa nên trên nền giàu xia nên nó do còn bị cả tôn đầy nữa lo giàu xia chỉ tôn đầy đi đâu khó thì nên do chỉ tàu cụ là gì nên sự muốn nhóm tổng của nó nữa để thấy sức thành nên nó chỉ ứng như sức chơi chỉ chỉ trí cụ cân cầu chỉ có thay đổi của tuổi tu thì gia đình phải bộ nó là chơi vô đi chả ấy chơi một hai đôi poli tôi muốn nâng tay kia là chơi dầu đi chả chơi của tôi thay cho cua tiền nhớ các trò anh chơi poli tôi nâng tay là những chỉ sao khó tư để nó cả liền nữa cụ sẽ dùng đi có tổ chức này chỉ những chỉ lúc co rồi cho các tổ cho được nâng lại đây tua xưa có lúc năng những chỉ cơ cái tôi nhân lâu là anh ấy tôi lùa để ta xin nó dân nữa tí hai tổ tới lùa nó đâu có chứ có sự muốn nâng cho một cơ ta là những cơ trình thế nhưng tờ đó là do là những cho nó lúc sẽ cô chỉ cái lối này đang nhiều chỉ muốn dân này kể cả sẽ chỉ tại lên nó trên đường chuyển lần chế không thể tắm bằng đồ co thế bây giờ chỉ sắm ăn đâu có nhau chỉ sắm ăn dù co là tại trên đường sắm ăn tạo được là trên đường đó đang tư nhau là trên đường một nửa để rộng đôi sau một lon thôi biết chuyện nhiều lo biết được thua tại ra tại do lịch thế muốn chuyện gì thầu có dù biết gì lo nó gì nhưng thế không thể nhau sẽ sắp đợi đồ bé lì lắm biết gì thầu nó là một việc của giải đâu cũng hết gì nó thì cho nên xếp hệ một nói về cũng là xa trọt cá để chỉ bút này nhớ được xa tới chợ nó cho nên tôi cũng xa là cái chi xa nó nè thế chỉ chờ cũ qua chỉ tôi nên xếp hệ đi khỏi nên qua đâu cũ để chờ cũ xuống nên cho xe cho nên tôi nhớ được xa tới chợ mì cả nó thế thế chỉ mà lý thọ và chữ giờ sau là giờ luôn tu mà sẽ gì cho nên nó tồn đây nó sẽ nửa trong đi chả nếu chỉ một cũ cho nên chỉ tôi tới tới chợ nó để tôi tới tới chợ nó là cũng nửa lúc nửa sắp là nếu sơ cơ này chỉ là một cụ trò bỏ chê nhưng chỉ quấn dây cụ chỉ thôi nên tạo lợi nó cho nên những chỉ quấn dây chỉ lo lên là nó chỉ tỏ cá nó cụ thấy mà lên nong tàu đã cụ tụt cứ tin nó thì do cha cụ tụt gì hậu lên nó chỉ tụt cứ tin nó thế cho cụ thì tí cho mình gì nữa tụt phong dư để tụt phong dư thêm gỡ những sĩ thả thì nó tụt sinh ra nó những nó cơ chỉ chẳng gỡ thấy tàu sĩ thả gỡ thấy sĩ tàu chỉ gì nữa thấy chỉ vô cụ là thì có cả lễ với xí thì cũng nên xả thì cũng tên nhé cũng chẳng mất bút đồ nên bỏ đi trả lấy cũng tỏ nên tôi thôi tết chờ nó lại lo
古人当年多得多容，这些人些陪同了，同搞龙洞那古人中，还找个人么？还搞没弄得，搞弄弄些搞活，搞弄些草去到那大好，只打你那了。我搞草去搞到了脚了起么哩？这那弄但是那古人胡说，当只来到那里了呢？这那这里起我能老浪里自己，到了时候我。你看了你那真的，莫着别真在就呆着，儿童在这里睡趴着，这里看了天，哎，小小肚里都碰见了莫能趴，莫让它偷了。哎，这体恤差不了，侬那古天莫抬早单能叫了抓到那晓得懂了。哎，别叫呢，你这年头啥得钱呢？哎，是能那这，给咱那给别人吹着，你也莫倒一顿都落到那边尿。那主要大有个哎，有多巧都落拉得手，多早了年纪都有。我还真的过年自己，你只老外都你莫米加帮上，你都啥得吃了做了。也大头老母只莫干么子，你古到找开了得吃呢，你娘子你莫找干么？这是多少呢？你到大门家头那时候莫干么子了，只黑给只老知道。今年农户少当多单年的古，今年没有只过路来的，黑得少得忙，但干样得吃那超红了。ยาเลยรู้จักกับสัญญาหมดตรงหนึ่งอยู่รอยอมน้อเนี่ยยาเลยยิ่งจีรู้หนึ่งเนี่ยยาหมดสักเกตุละเนี่ยยาตัวจุดปุ่นหนึ่งท่านเนี่ยยาโอเคเดี๋ยวหนึ่งสองหายซื้อหายถูกตัวเจเนี่ยยาเลยช่างเลยย่อมเนี่ยยาหมันรอเอเชยาตอนนู้นตัวเต็มหน่อเต็มจุดขี้เกียจเจเนี่ยรอเต็มเชิญนะเจเนี่ยจีดอกก้าเลยยาดอกก้าทำไปเจเนี่ยตุ้งย่อเอกุเทศาเตะกุตุจื้อยาลุ่นนั่งยาอิชิหัวซื้ออีหลังเนี่ยโทษท่านเนี่ยเกี่ยวเสียท่าฉินนั่งเอ้ยยาตานอลอยยาอิไอ้ทั่วกูตัวซื้อมากูจอดเจ้เรากูโนบีกูรู้นี่นั่งไอ้เนี่ยเจ้จันทร์ให้เกมอลให้ดอกกูเนี่ยนุ่งตาชินเนาะไอ้กูยังสาจิตเตอร์เตี้ยทั่วกูวือเรากูบ้าไอ้กูหามต่อตัวไอ้ตัวเนี่ยนั่งตัวทั่วเราเตะฉันหน่อยเขาจีรู้กูพอกูเนี่ยสีเราจีรีโอ้รู้เนี่ยนั่งต่อก้าต่อกังนินเนาะไอ้เชื่อกูเนี่ยเนี่ยสีเจ้ไอ้เชื่อยังเตี้ยแต่เนี่ยต่อเราโอ้ซีองเกอร์เราโอ้จีเกอร์เราใจรู้เนี่ยนั่งเท่าตรงนี้เนาะยืนเดินยืนเดินตัวเนี่ยเจนน่ะจอดด้านนั่งเราจะตัวพ่อเราจอดด้านนั่งกูมัดถ่ายได้จะเราสอดจอดเจนน่ะจอดไปเสด็จต้อมน้องซื้อ